D.El.Ed Coordinator Thong Nokbe College Study Center along kechengsi D.El.Ed asarlang ketok pangcheng. Dhansiri constituency keparlo Bin Ingti arong along KSA dunmeiphu kahumri dam. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni pen, non birta angton pen arju-ik tha. AAPSU asong atum pen patirpi ponsi Arkoi niphai pho arni pen nithom abha Langhin Hirimba Bodo Medium High School pathu aklam along Bodo asong atum pen All Karbi Anglong District Committee Joint Annual Session Conference kepaman pon abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. Uttam Brahma pen kachari pon amei along alhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Tarendra Brahma, Amar Singh Tisso, Khonsing Rongpi, MAC Dorsing Ronghang atum alhi aman pen chetongdun. Labangso amei along Karbi, Adivasi lapen Bodo atum methang methang cultural mate jutang akekan paklang pon. Lapen bangso amei along EM MAC atum jumesen jumesen alam rat angno jai tekang. Bangso amei along pen an armu chetongdun. Assam angbong pen kedo-an pen kedo rapetji aphan MAC Dorsing Ronghang pen lam jai tekang. Anparta labangso amei along EM Amar Singh Tisso arideng ON Salawar patta demand committee ahin pen prapjin pen patta kepiji aphan lo pajirdun. दानि गोदानै जाखांनाय सेंग्राफोर Karbi Anglong angkangpi along Karbi anim barim kirim atum Arkoi niphai pho arni Rongker karkli asonsi Dokmoka Mahamaya Sing Teron arong along ta bangso karkli aphan adap porphai nerkep pen kurusar bangkethom atum do-an adung dam pen kethok kejir pangcheng pon pusi pherangke pen birta nangpale. Hemphu Mukrang Rasinja lapen Rong Anglong adovan aphan kurusar Ramsing Teron pensi Arnam pharo, Langhe Langroi, Dikrut Korkanthi, Chekso Anglong, Longmurti, Sengmurti, bangso ase kethok kejir akurusar Horeswar Ronghang alangli pensi arkli ponlo. Lapen thu Babu Teron pen Than Anglong aphan karkli pon pen ningkan arjon dome rengme chokli chokam okpran amo amokha kemesenji aphan Arnam angno Rongker karkli pensi hirjume chohang pon. D.El.Ed Coordinator Thong Nokbe College Study Center along kechengsi D.El.Ed asatlang along bang pharo phli ra banghini aphan Arkoi niphai pho arni pen mo niphai krehini arni an aphan kepangcheng pon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Bangso asatlang along mesen pen thangnat katikuk mate thanbang atum pen satlang ketok atum pen mesen ingsamjin pen kepachun pameji aphan pura bangso along arpu kedo Coordinator Dhananjay Narjari cheparideng pon. Alangli along external Anuradha Dole, District Supervised Officer Kakrai Teronpi lapen TMC pen Trini leader apharman Modon Timung la alanglitum pensi mesen pen lang charidun. Bangso asatlang acenter along mandu abangphu bangphi atum ta kolom pen akaprek ason thangnat kakot achet amokha anta pon longle. Anparta barpi barso kachiti adim anta bangso asatlang along ketok kelang arpu kedo atum pensi elong adim pathik pivet. Lahai thikpet pen ingthirjir pen D.El.Ed asatlang kepatok long apot akaprek atum pen ta hadak arpu kedo atum aphan kachoro pajirdun renti. Nun malom so apor han birta mong ton panik sina. Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diphu. Atur Kimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amolapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhinam mupi puthot birta along vangthulo. Dhansiri constituency keparlo angkang Bini Ingti arong along KSA dunmaiphu pen ari sangho atum Arkoi niphai pho arni kahumri dam abirta pherangke pen birta nangpale. Diphu pen kilometer 20 an kahelo Bini Ingti arong pen danglok prekjam arong tame dolo. Laso arong kesengpon lake 1952 aningkan penlo. Bonta non anta Karbi Anglong Autonomous Council mate sorkar pen akerap longdundelang. Haladak kedo rongthom arat pen kejun alang mate ringvel sitame ihumvet. Lapen tovar ave. Lapen melang avarsai kave thektik pu chinisi KSA dunmaiphu Mirjeng Kro lapen KSA klemangphu atum humri dam. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council akerap kepale damji aphan haladak kedo arat atum pen kachongri pado. Dokmoka Police Station keparlo angkang Paklongkam alangsun along kejangchok abangphu aphan Arkoi niphai pho arni kelongpon abirta pherangke pen KAT News asai malong birta nangpale. Kedamtang Arkoi niphai kethom arni Nagaon pen Paklongkam alangsun an kejui kelang aphan vangsi aning cheparongji pura inut Rihajul Hak arta ningkan 17 langsun athak anat mohor kachinep damji aphan dambom ahut alangli aphrang karlutang atum aphan nangvungtha pulo. Bonta akeng op ot pen karludunji aphan kabor-ibom ahut alang kacherip akeng op jokphlot amat langklo chok pen Arkoi niphai phli arni pen kiri ta long-un-esi Arkoi niphai pho arni Guwahati pen NDRF, Golaghat pen SDRF, Howraghat pen Fire Brigade lapen Dokmoka pen police atum pen anparta bangso alangsun along kelang chari atum pen cherap chetosi Arkoi niphai pho arni, arni tili 3 ra minute 10 apor ahut karlitang arpum longponlo. Diphu an ponsi postmortem aphan keponji aphan police atum chesiklo. Lasi Arkoi niphai throk arni pen ke madu atum le Paklongkam alangsun mate kejui kelang adim damji atum anta dam melo pusi pachinipon. Non hetjong Rongmi Terang arong along artu kekan Rongmi Terang Riso Nimso Pachingthur Asong lapen Cherap Cheto Rongker Karcho Asong pen patirpi ponsi ingdeng 24 ning arong aje kachipipon abirta pherangke pen birta nangpale. Adap porphai sirkep apor malom pen nokbe kekat, lobong karlu, 400 meters kekat, 200 meters kekat, book balancing, volleyball, cockfight junior, musical chair haihui chepate pon. Lapen arni tili 2 apor pen kecho kejun pado ponsi arni tili 5 apor malom pen rat ameipi pangcheng pondun. Bangso amei along arni sarpo aman pen Dongkamukam Town Committee kilik along kachepate dunji BJP a candidate Tilesram Ronghang chetongdun. Arni kangsam porphai throksi apor pen cultural night Sarpimar group pensi pangcheng pon. Dance competition lapen invited singer aman pen Samson Ingti, Rupdho Teron, Dhonsing Kathar lapen invited dancer aman pen Dance Karbi Anglong Dance Season 1 along winner Arti Chinthongpi lapen alangli group atum pensi paklang ponlo. Adap birta abang lapu-an si kangton pon-iklo, dumi thakme, kurvangthu.